No, la puta madre. Santi Pons, ¿qué vas a hacer? Mira. Guarda que capaz viene la cana, ¿eh? ¿Qué filma, boludo? No te estés filmando, te voy a sacar una foto. ¿Estás filmando? No. Ah, Santi Pons, guarda que capaz viene la cana, ¿eh? Te vas a caer, Santi Pons. Igual. Chingada, chingada. Chingada, chingada. Santi Pons, no hay ningún pibe. ¡Ey, un chabón allá, boludo! ¿Y qué te va a hacer el chabón, Santi Pons? Igual No te va a hacer... el cuento del lobo. Va a aparecer alguien y este Gil va a tener razón. ¿Dónde hay un chabón? Santi Pons, ¿dónde hay un chabón? ¡Oh, la revista! Pero mirá, ¿qué es eso? Ah, boludo, ¿qué haces? ¿Qué haces, boludo? Estás re loco, chaval. Está re loco. Se viene la cana, Santi. Casi me va a la mierda. Uy, guarda, ¿eh? Viene la ayuda. Santi Pons, viene la ayuda. No, chicos, ya le pasé el miedo. ¿Ya qué? Ya le pasé el miedo de los taxis. Los taxis. Taxis. Santi, ¿vos te la comés? Nah. No me dejaste terminar. ¿Te la comés a Marte Mete? ¿Eh? Nah. ¿A Maggie Rizzo? Nah. Me dejas de apuntar con esa ¿A Facu? cámara, boludo. ¿A Facu? ¿Qué no? ¿Cómo que no? ¿Estás con esa cámara? Con ganas, Santi. No, no. Che, Facu también te entra vos, Basta, basta. Es de Martucá. Basta.